Comunidade CMM celebra missa agradecimento ba vida religioso no renovação votos ba fraternidade. Ia sábado semana ni comunidade husi congregação Mater Misericórdia ka CMM hamutu kosarani sira ia kapela estação misionário Kanono celebra missa agradecimento vida religiosa ba frater Josep Bile nebe oferece amba maromba podisai misionário durante tinan hatnulo. Padre celebrante, Padre João Suban e a humilha haklakin katak, moris nudar religioso no religiosa, nudar ema escolhido ida, odi sai Jesus ni escolante, odi halauknar servi ema barat no Laos atubuka popularidade. Tamane, nai convida ito. Atu tiir, no nisel na diria, ninia presensa ya itenelet. Tama, nai servisu ya hakmate. No ia silencio ni alaran. Nia lahini dalan popularidade. Nos lakoi halunian nudar sentrum ka fokus ate saung bayi mabarak, posi bayi mabarak. Nia karakter mak servisu ko dia bayi mabarak. Servi no hakura emang orasira. Frater Josep Bile senti contente tebes, no agradece pa marombak tamba durante sai missionário ida iha Timor-Leste, retam família no Maluk Park iha comunidade marombak nian. Oi nene, au contente na van, tamba au nia família barak, uluk nia la família ida deit ya Ambon, ma besti rahela hotu, ah gor hare. Alakon nia, ma ibe au nia lunus barak, nia oan barak, nia familia barak, au nia, ah agradece. Presidente Comissão Organizadora Carlito Hatete, missa ação de graça ne importante tebes ba frater Josep Bile, nia vida religioso atu bele fiel lutan frater nia vocação, hodisai bibi ata no missionário dia iha mundo ne. Comissão Organizadora, ami akara kato hato mos, ami nia parabéns ba frater Ios, nebe ohi completa o na 40 anos vida consagrada. Fraternia, ba frater Junior Sirahuti na Nova Botos. E a celebração na Eucaristia ne frater Junior na Lima, makala renovação ba votos no na rua tama iha novício ano canônico. No participa e a celebração Santa Missa ne Padre Sira, Madre Sira husi comunidade CMM, nebe pertence iha capela estação missionário a Kanono. Equipa cobertura GMN.